Diolch yn fawr iawn, Llywydd. Gai ddiolch i'r Prif Weinidog am datganiad ac wrth gwrs diolch i'r Arglwydd Thomas ac aelodau'r Comisiwn am ei gwaith rhyfeddol o drwyadl yn cyrraedd at y pwynt lle y cyflwynwyd yr adroddiad arbennig yma i ni fel cynulliad cenedlaethol. Dechrau taith ydy hyn rwan mewn difri. Dwi'n falch yn bod ni'n cael datganiad heddiw a chyfle i wneud ychydig o sylwadau. Dwi'n falch hefyd bod amser yn mynd i gael ei neilltuo yn gynnar yn y flwyddyn newydd mwyn cael dadl lawnach mwyn gallu gwyntyllu pwyntiau mewn dipyn mwy o fanylder. Ond wedyn mi fydd angen cydweithio ar draws pleidiau gwleidyddol, ar draws Seneddau hefyd wrth gwrs mwyn mynd ar argymhellion yma yn ei blaen. A dwi'n croesawu'r ffaith bod y ceidwadwyr sydd ddim yn gweld gwerth ar hyn o bryd mewn gwireddu yr argymhellion yma, i bod nhw yn gofyn cwestiynau ynglŷn â sut i symud hyn ymlaen. Mae o'n fater o rhywfaint o bryder i fi bod y matha o gwestiynau sydd wedi cael ei gofyn heddiw gan arweinydd y ceidwadwyr ar lefel mor sylfaenol, bod o bosib yn codi amheuon i fi faint o sylw sydd wedi cael ei gymryd gan y blaid geidwadol o'r argymhellion manwl yma a'r gwaith trwyadl sydd wedi cael ei wneud gan yr Arglwydd Thomas a'i dîm. Ond dwi'n barod i dderbyn bod rhaid gofyn cwestiwn ar bob lefel mwyn i ni allu symud ymlaen. Mae yna gymaint o resymau pam y dylan ni fel deddfwrfa fod yn gafael, yn anwyl iawn yn yr argymhellion yma sydd wedi cael ei rhoi o'n blaenau ni. Ar bwynt o egwyddor yn unig fel llynwyr deddfa, mae'n bwysig i lawer ohono ni fan hyn yn bod ni yn gallu troi yn Senedd sy'n gorff deddfwriaethol sydd yn ymwneud â'r system gyfiawnder fel mater o egwyddor. Mae yna elfennau ymarferol o'r anhawster gyda ni ar hyn o bryd mewn gallu cael cydlyniad rhwng cyfiawnder a y math o bolisïau sydd yn effeithio ar y system gyfiawnder. Wrth gwrs, yn Lloegr, yr Alban, maen nhw'n gallu llunio polisi o fewn cyd-destun gwahanol. Ond a'r prif reswm sy'n cael ei amlinellu'n glir iawn yn yr adroddiad gan yr Arglwydd Thomas dros fod eisiau bwrw ymlaen efo'r argymhellion yma ydy bod yr diffygion sydd wedi cael ei amlygu yn effeithio ar fywydau pobl go iawn yng Nghymru a'r ffordd mae'r system gyfiawnder yn ymdrin â nhw. Prynnau sut ydyn ni'n trin merched o fewn y system gyfiawnder, sut ydyn ni'n trin pobl o leiafrifoedd ethnig o fewn yr system gyfiawnder, sut ydyn ni yn gweithredu deddfwriaeth o fewn y llysoedd teulu mewn ffordd sydd yn sensitif i anghenion yn pobl ifanc ni a'n plant ni yng Nghymru fel y cyfeiriodd y Prif Weinidog ato fo. Mi fydd llawer ohonoch chi, dwi'n siŵr fel finna, wedi darllen wedi dechrau darllen yn yn achos i The Secret Barrister, sydd yn edrych ar wendida yr system gyfiawnder ym Mhrydain neu yng Nghymru a Lloegr i gyd ar hyn o bryd. Wel, mae gennym ni gyfle yng Nghymru yn fan hyn i fynd i'r afel a'r gwendidau yna sydd yn hysbys i gymaint o bobl sy'n gweithio fewn y system gyfiawnder ac i weithredu mewn ffordd am y tro cyntaf sy'n gadael i ni lunio system sydd yn sensitif i anghenion pobl Cymru yn benodol. Felly, mi gydweithiwn ni efo'n gilydd ar y cwestiynau yma. Cwbl o gwestiynau i chi, dwi'n croesawu'r ffaith y bydd na is-bwyllgor o'r cabinet wedi gadeirio gan y Prif Weinidog. Beth am rôl gwasanaeth sifil yn hyn oll? Mae yna cwpl o bethau yn codi amheuon yna i ynglŷn ag agwedd y gwasanaeth sifil. Mi ddwedodd y gwasanaeth sifil Cymreig bydda angen 200 yn fwy o swyddogion polisi ar gost ar ryw 14 miliwn o bunner mwyn gweithredu yr math yma o newidiadau. Awgrym yr Arglwydd Thomas, oedd mae 10 o bobl fydda i hangen. A bydda'n ni'n gallu creu model newydd o weithio'n tynnu ar arbenigedd yn prifysgolion i ag ati, yn adlewyrchu mantais gwlad fach fel Cymru o ran effeitholrwydd. Nid copio be maen nhw'n ei wneud ar lefel Cymru a Lloegr, ond llunio rhywbeth
neilltuol Gymreig. Fes ni'n croesawu sylwadau gan y Prif Weinidog ynglŷn â'r hyder sydd ganddo fo, y gall y gwasanaeth sifil ddod i fod yn bartner pwysig wrth ddilifro hyn. O ran wedyn yn ola, y rôl fydd na wrth gwrs i wleidyddion ar lefel Brydeinig i ddilifro'r newidiadau yma. Mi glywson ni y Prif Weinidog yn deud yn gynharach i fod o'n yn ymgyrchu ers 1985 yn galw am y matha yma newidiadau. Wel, mae'n rhaid i fi godi cwestiynau ynglŷn â'r dylanwad yr ydych chi wedi llwyddo i gael ar eich cyd-aelodau llafur chi yn San Steffan. Da ni'n gwybod yn dydan bod aelodau seneddol llafur ymhell iawn ar ôl 1985 wedi bod yn floc ar datganoli elfenna o gyfiawnder. Felly yn y cyd-destun hwnnw, pa mor hyderus ydych chi rwan? Gallwch chi berswadio eich plaid chi ar lefel Brydeinig, i roi yr argymhellion yma mewn manifesto ar gyfer etholiad rwan. Mae'r argymhellion sy'n blaenau ni mor eglur, mor ddi-amwys, does na ddim rheswm pam na alla unrhyw blaid mwy na lai sy'n mynd ymlaen at afo gweithredu yr rhain. Felly dangoswch i ni bod ganddo chi'r dylanwad o fewn eich plaid chi, achos dwi'n addo i chi, mi fydd y gweithredu ar argymhellion yr Arglwydd Thomas yn gryf iawn yn manifesto ni wrth fynd i mewn i'r etholiad yma rwan. Llywydd, diolch yn fawr i'r Rhun Iorwerth am y cwestiynau, dwi'n cytuno beth wedodd ar ddechrau beth oedd e'n ddweud. Ni'n ar ddechrau'r taith mae'n hyn, a mae'n mynd i cymryd amser i mynd lawr y llwybr i gyd ac i wneud hynny. Mae'n pwysig i cydweithio draws bleidiol, croesawais i nifer o pethau oedd Paul Davies wedi ddweud yn adeiladol am nifer o pethau yn yr adroddiad. Mae diddordeb da fe i weld sut ni'n gallu rhoi pethau fel yna ar waith, a bydd rhaid i ni hefyd gweithio nid just yn fewnol yn y cynulliad, ond gyda pobl tu fas o'r cynulliad yng Nghymru, a hefyd gyda'r pobl yn San Steffan. Dwi'n cytuno hefyd gyda beth wedodd Rhun Iorwerth am y pethau ymarferol sydd yn yr adroddiad. I nifer o bobl mewn hyn, mater o egwyddor yw i cael y system cyfiawnder yn dwylo'r pobl yma y cynulliad. Ond yn yr adroddiad, maen nhw'n just yn gwneud yr achos yn fwy ymarferol na hynny, mae'n just yn dangos yr effaith mae'r system presennol yn cael yn y bywydau pobl bob dydd yma yng Nghymru. I troi at y cwestiynau, am y gwasanaeth sifil, wel, oeddwn ni'n ddweud 200 o bobl, oeddwn ni'n ddweud hynny achos mae 300 o bobl yn yr Alban, yn y Llywodraeth yr Alban, yn gweithio ar pethau mae'r adroddiad yn eisiau drosglwyddo i ni yng Nghymru. Nawr, mae'r Arglwydd Thomas yn ddweud 10 o bobl, 10 o bobl i wneud popeth yn yr adroddiad yma. Nawr, dwi yn cytuno da fe a da Rhun hefyd. Does dim rhaid i ni just wneud pethau mewn y ffyrdd ni wedi wneud pethau o blaen, ac i cydweithio gyda bobl yn y prifysgolion, i wneud fwy o gwaith i tynnu bobl i mewn, i cydweithio da ni. Dwi'n hollol agored i wneud fel yna, ond os ni yn mynd i redeg y system i gyd, y llysoedd, prawf, cyfiawnder i bobl ifanc, y proffesiwn, popeth sy'n mewn man hyn, mae'n anodd i fi ar hyn o bryd i weld sut mae 10 o bobl yn gallu wneud hwnna. Ond mae hwnna'n rhywbeth i ni siarad y gilydd amdano pan ni'n ar y daith fel oedd Rhun yn ddweud. Wel, Llywydd, dwi wedi ymdrechu am mwy nag un peth heb llwyddo am cyfnod hir. Dwi'n siŵr mae ein wedi ymdrechu am annibyniaeth am amser hyd hefyd, a dydy ddim wedi llwyddo i perswadio bobl am hynny hefyd. Mae ein dal ymlaen i treulio perswadio bobl, a dwi'n dal ymlaen i treulio perswadio bobl hefyd. A mae'r adroddiad yn help fawr i ni, i ddangos y tystiolaeth o criw o bobl hollol annibynnol sydd wedi dod at y casgliadau maen nhw wedi dod.